Ahora sí se está guardando. Ahora sí se está guardando. Ay, no, qué coraje, qué coraje. Y yo que me desperté hasta temprano. Bueno, siempre me despierto temprano. Ya me fui a lavar la cara, ya me puse mi crema. Me habló mi hermana para decirme el video que subí hace ratito. ¿Qué hora son? Las 9:06. Sí, son las 9:06. Y yo el video lo subí a las 8. Sí, a las 8 creo. Y resalta y resulta, o resalta, que el video no se había guardado todo. Y yo no noté eso, chicas. No sé por qué no noté que mi video no lo había guardado todo la computadora. Bueno, el editor. A veces pasa y no sé por qué a veces lo hace. Y yo ahorita le borré varias cositas ahí. Digo, a lo mejor será porque no hay espacio. Bueno, la cosa es que se fue la mitad de mi video y lo subí, pero no me di cuenta los minutos. Y Dios mío, que me habla mi hermana, dice, Mari, dice, como en la portada pusiste esto y lo otro, no salió eso, dice, se cortó donde estás, creo, con Brenda, que ella está mostrando, o no, donde estás diciendo que Brenda va a ir a recoger su certificado, dice, pero de ahí se cortó y ya no salió nada. Y yo me quedé, ¿qué? Oh, ya lo había subido. De volada lo tuve que quitar, lo tuve que poner privado. Y ahorita ya estoy viendo que ya se está guardando. Ahora sí, voy a checar bien que se guardó todo, chicas. Pero sí se está guardando ya ahora sí bien. No sé por qué no me di cuenta los minutos que llevaba. Pero bueno, ya lo bueno que ya. Ahorita lo vuelvo a subir. Lo bueno que no había muchos ahí viendo. Bueno, ya había, pero ni modo. Así que disculpen si eso falló. Bueno, voy a prepararme un té. Ya son las 9. Apenas las 9. Es que me desperté como antes de las 8. Y ya estuve así como media dormida. Y ya no he podido. Nomás estuve acostada. ¿Qué iba a decir? Voy a preparar mi té. No hice ejercicio ayer en la noche. No hice. Si voy a hacer ahorita, chicas. Ya dije que ya no quiero hacerlo en la noche. Pero ¿saben qué? Yo pienso que no es eso. El problema es... Ahí me estuvieron regañando. Que es las bebidas que tomo energéticas. Que cómo me voy a dormir si yo tomo bebida energética a esa hora, a las 8 o 9 de la noche. Y yo me quedé, qué tarada yo, qué tarada. Pues claro, pues tomas algo energético, pues vas a tener energías en el cuerpo, pues obvio que no vas a agarrar sueño. Y yo me quedé, ¿qué? Por no decir la otra palabra. Híjole, tienes razón y gracias por regañarme. Gracias a esa chica por regañarme. Y sí, chicas, y ya no voy a hacer así bueno, si voy a hacer en la tarde, tengo que hacerlo antes, pues antes de que se me haga, pues antes de las 8, ¿verdad? O antes de las 7. Y yo, pues, últimamente lo he hecho como de las 8 a 9 de la noche, ejercicio. Y con bebida energética, pues peor, ¿verdad? Y ya dije, no, ya no. Si voy a hacer ejercicio, tiene que ser temprano, como antes lo hacía. Me volví muy floja aquí. No sé por qué. Necesito a alguien que me motive. Mi hermana, pues, nos motivábamos entre las dos. Si ella a veces no tenía así ganas de hacer ejercicio o ganas de ir al gym o a la clase, entre nosotras nos dábamos ánimo. Ella me sonsacaba o yo. Pero ahora, ¿a mí quién? ¿Quién? Bueno, voy a hacer mi té. Este té también da energía, ¿eh? Este té sí también da energía. Pero también te ayuda a quemar grasa, a bajar de peso. Y sí. Es que eso es lo que está pasando, que yo tomo
bebida energética para hacer ejercicio. Y a la hora que lo hago, pues wow. Pues wow. Voy a ver qué clase agarro el día de hoy. Ya hice banco, apenas hice banco. Así que no voy a hacer banco esta vez. Voy a hacer otra cosa. ¿Por qué no tengo el corazón así? Así como te lo dieron a ti. Miren nomás el solecito. No ha llovido. Eso sí que no ha llovido. Qué raro. Bueno, no raro, ¿verdad? Porque cuando está lloviendo le digo, ay, otra vez está lloviendo. Ay, otra vez está lloviendo. Y el pasto volando para arriba. Pero apenas lo cortaron. Bueno. Voy a preparar mi té para que ya me empiece a despertar. Me voy a poner mi traje de ejercicio, mi ropa de ejercicio. Mi hermana ya va a la clase porque los viernes también hay esto allá. Y ella ya va para la clase. Nada más que dice que iba escuchando mi video que había subido por camino antes de llegar a la clase, pero como que vio que pues que se cortó así nomás y ahí quedé y no salió lo demás. Le digo, ay no, si no me habla mi hermana yo ni en cuenta. ¿Cómo ven el asunto? Ay, se va a calentar de más y luego no me lo puedo tomar luego. Yo le echo el tanteo, eso a como lo quieran ustedes de fuertecito. Y miren, aquí está la fibra. Esta es la fibra de manzana. Ya les he mostrado varias veces cómo preparo mi té, qué le pongo, la sábila de mango. Según la copita es la medida, pero yo le pongo como a mí me gusta. Como a mí me gusta. A ver. ¿Por qué no tengo el corazón así? Así como te lo dieron a ti. Porque el mío es tan frágil. Por eso lo rompiste fácil. A ver, me quedé. ¿Por qué no tengo el corazón así? Así como te lo dieron a ti. Porque a mí me tocó tan frágil. Yo no soy como tú sin sentimientos. Que no sé qué más, ya se me fue la onda. Cuando me toca sintiendo, yo no soy como tú sin sentimientos. Que no le duela el alma cuando me estés mintiendo. Uy, hasta ahorita me acordé. Ok, ya está mi té calientito. A ver si no me quemo la trompa. Mueve la trompa. Está caliente, chicas, está caliente. Está caliente. Yo sé que te gustó. Pero ya tengo los ojos hinchados. Pues claro, casi me voy levantando. Y más como no duermo, ¿cómo se dice? Anoche me dormí como a la 1:30. Por más que trato de dormir más temprano, chicas, pues, ¿qué será? Y a mí no me gusta tomar pastillas, no me gusta tomar pastillas para dormir. Y ahí tengo. Y tengo porque son de las que me dieron cuando fue lo de la cirugía. Por eso tengo para dormir, pero no me gusta tomar pastillas a mí, la mera verdad. Y he escuchado varias personas que sí les gusta tomar pastillas para dormir cuando no pueden. Pero siento como que si yo empiezo a tomar pastillas para dormir, siento que me voy a acostumbrar y eso no es bueno, tampoco es bueno. Miren, ya se está guardando ahora sí. Ahorita de voladita se los voy a poner así como luego se guarden porque te da falta que se guarden el YouTube. Luego lo voy a subir, chicas. Y ahí les voy a poner ahí un mensajito porque lo quité y bla bla, ¿verdad? Porque no se guardó todo, eso es todo. Ok,
ya las veo más tarde. Mientras voy a tomar mi té y hasta que termine lo del video me voy a cambiar para hacer ejercicio. Ay, ¿qué voy a comer? Ay, ya sé, pues es que ayer fui al mandado. ¿Sí fue ayer? Sí. Y pues traje ahí ya cositas para hacer desayunos y así. Ok, y feliz día, que hoy es... Ay, no les había dicho el día. Es que estaba con esto del video que me dejó. ¡Viernes! ¡Viernes! Que el cuerpo lo sabe, que el cuerpo lo sabe. Bla, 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 bla. Y bueno, pues a disfrutar el día de hoy, viernes. Espero que la pasen bonito donde quiera que me estén viendo. Y las veo más tarde. Bendiciones, bendiciones para todas mis reinas hermosas, todos mis corazones preciosos, sin dejar a nadie afuera. A todos parejitos. Mil bendiciones para todos. Voy a hacer de comer. Voy a hacer de comer, familia hermosa. Voy a hacerle primero a los muchachos y ya después me voy a hacer yo algo. Un desayuno. O sea, a mí me gustan los desayunos a esta hora, que no es ni tarde, apenas ya son las 10:40 y yo estoy diciendo no es muy tarde. Pero primero voy a hacer para ellos y ya después me hago yo. Voy a hacer una sopa en crema y pechuga empanizada. Tengo este pan para empanizar. Está picosito, está rico. Y si les gustó esa vez que le combiné con este, porque cuando hice una vez se me había terminado el otro pan que no lleva esto y tuve que combinar con este y les gustó. Entonces pues voy a hacer así, pechuga empanizada. Yo voy a hacer la sopa primero. Voy a hacer la sopa y ya después empanizo lo demás. Ahí está. Tengo más. Esto no va a alcanzar. Tengo más aquí. Miren. Hasta que empiece a hervir el agua. Mientras voy a moler el tomate con la crema. Saludcita, familia. Ya le subí el videito. Ya ahora sí, va completito. Ya que... Ay, puras fallas. Vi unos comentarios que decían que por qué yo no grabé la graduación de mi hija y que no sé qué, y que raro. Yo les dije ahí que ella no se quiso presentar ese día que fue eso. Eso fue, creo que me acuerdo cuando fue eso, el sábado. Fue el sábado de la semana pasada. Ya eso de la graduación fue la semana pasada. Y ella no se quiso presentar allá a caminar para recibir su certificado como William lo hizo. Y entonces pues ya ella, pues como no fue a recibirlo así, tuvo que ir a la escuela ¿cómo se dice? A recogerlo. Yo le dije a mi hija, le digo, hazlo así, le digo, hay que recogerlo así como a William lo hicieron. No quiso, ella número definitivamente no quiso, que para qué, que mejor, que no sé qué, que mejor prefiere ir a recogerlo a la escuela, y que fue y que vino. Y entonces ella tuvo que llenar un papel donde decía que ella no se iba a presentar a caminar para recibir el papel. Y sí. Así que por eso no grabé nada de eso, porque no se hizo nada de eso, chicas. No se hizo nada de eso. Ok, ya voy a poner con esto, porque con el chisme ya no sé ni lo que estoy haciendo, se me olvida. Ya le pongo agua. Y a moler. Miren. Y ya si quieres que agarre color, pues este consomé de tomate tiene color. Vamos a moler, chicas. Ya las voy a poner acá. Ya las voy a poner aquí.
De voladita, de bolita. De voladita, de vilón ping pong. De vilón ping pong. Ya le bajé a la lumbre, ¿eh? Ya le bajé. Ay, no, es que... Ay, creo que lo apreté de más. Ahí está. Ahora sí se lo ponemos. ¿Ya vieron? Ahí está. Mira. Ya está hirviendo el agua, ya le voy a poner la sopa. Le voy a poner un poquito de leche. Miren. Para lo que quedó embarrado ponérselo. Ok, vamos a poner la sopa porque ya está hirviendo. Vamos a ver si puedo con una mano, chicas. Miren. Le voy a poner más, porque es muy poquita. Ya. Ya está. Listo, calisto. Yo sé que quieras volver a mí. Voy a poner leche también. Que te di todo mi amor que tú me das. Ya, miren. Porque todo lo que se quedó pegado con un poco de leche. De por sí no había mucha. Pero sí alcanza. Ándale, miren. Ahí está. Yo sé que quieres volver a amar. Vamos a subirle al asunto. No puedo resumir la sopa. Ahí está. Yo sé, le voy a rebanar unos pedacitos de tomate. Miren. Le puse unos pedacitos de tomate. Ah, y le pongo a veces un pedacito de ramitas de cilantro. Esta se me quemó, no la quise poner así. Se me quemó este espagueti. Ahorita que esté, ya le bajé todo lo que da. Miren, le bajé. Porque el espagueti todavía no está, la sopa no está. Todavía no está. Hasta que esté, para ponérselo. Que quiera volver a amar. Ya. Aquí tengo frijoles que ahorita voy a cocinar. Bueno, voy a recoger todo este tiradero que acabo de hacer. Voy a guardar el pedacito de tomate que me sobró. Y sí. Y este va a ser el pan que voy a usar ahorita. Ya las pechugas ya las tengo descongeladas. Ya las tengo ahí. Ya nada más de prepararlas. Miren. Ahí están las pechuguitas. ¿Qué voy a comer ahorita? Me voy a hacer unos huevitos con espinacas. Pensaba comer algo de esto, pero no. Se me antojan más los huevitos con espinacas y con aguacate. Y listo, que listo, con un pan tostado. Hasta con un pan tostado, así como con mermelada. Como postre, digo yo. Ok, chicas bellas, ya las veo mucho más tarde. Porque, pues, ya terminando de aquí, me voy a hacer de comer para hacer ejercicio. Ya tengo aquí listo para empezar a empanizar. Mira. Aquí tengo el pollo. Ya ese ya lo lavé. Y acá tengo aceite ya calentándose. Y la sopa, chicas. Miren nomás. ¡Ah! Está caliente. Vamos a empezar. A empezar se ha dicho.
del corazón, mi corazón. Ay, amor, cómo me duele tu mirar, que día a día me conquista más y más. Ay, amor, que no sé qué más. Voy a lavar los trastes. Ya terminamos de comer, pero miren lo que también partí la sandía, chicas, ya que ayer no lo hice. Pero no lo puedo creer, me salió tan dulce. Y es muy raro que a mí me salga la sandía dulce. Siempre a veces me andan saliendo todas simples. Miren, roja y dulce, parece que tenía azúcar. ¿Bien dulce? ¿Qué? ¿Hay un grillo? No sé qué es lo que hace ruido, ya tiene días eso. Hay algo que hace ruido, pero no sabemos de dónde viene. A ver, desconecta el... No, viene como de aquí abajo. Yo creo que va a ser un grillo, ¿no? A ver, que se atrapó aquí. No. A ver, quédate. Es como, no sé, porque... No sé, no es esto. O ya. ¿Será eso? ¿Me lo apago otra vez? A ver. Qué raro. ¿Ah? ¿Qué pasó? ¿Se fue la luz? Ah, no, pero ahí está la luz. Ahí está la luz. Como que está haciendo cortos esto. Se me hace que está haciendo algo de cortos eso. Mira, hasta aquí la estufa también ese. Ah, entonces es la mera cosa esa. ¿Será eso, verdad? Porque se hizo como cortos. ¿Sabes qué, William? Yo creo que el ruido viene de algo de ahí del enchufe. Ahorita lo quité, les conecté ¿cómo se dice? ¿Cómo se llama? El microondas. Ay, ya se me fue la onda. Y dejó de hacer ruido. Se me hace que es eso. Ya no hizo ruido. Si vuelve a hacer... Conéctalo. ¿Qué? Ponlo otra vez. No, está conectado. ¿No miras que ya está conectado? Nada más que pues ya no hizo. Entonces algo tiene que ver esa conexión. Porque ese ruidito parece un grillo. Pero ya. Es eso, se me hace que es eso. Ahorita si le vuelve a hacer, lo voy a hacer de nuevo. Y sí es. Van a tener que venir a checar ahí porque... ¿Verdad? Es mejor avisar y no quedar así como que... al rato no vaya a hacer que se hagan unos cortos y así pasa lo que pasa. Bueno, chicas bellas, voy a guardar la sandía para que esté bien frita para el ratito. Ay, está tan dulce, pero dulce. Buenas tardes, chicas hermosas. Yo ya alistándome para hacer ejercicio. Ya es un poquito tarde, apenas son las 6. Ya me voy a poner las pilas porque me ocupé hace rato, limpié mi cocina y todo, hice muchas cositas y me acosté un rato, la mera verdad. Y pues hasta ahorita voy a hacer ejercicio, pero pues nunca es tarde, nunca es tarde. Bueno, aquí dándome ánimos. Nada más que me estoy poniendo mi faja para sudar y también para levantar pesas. También para levantar pesas. Y sí, y también ahorita voy a dar una aspirada antes de irme a hacer ejercicio. Nada más que primero voy a poner mi faja para que ya esté ya lista en todo, pues antes de que se haga más tarde. Y a las 6 todavía está bien. Ya a las 6 todavía está bien, pues ya si he hecho ejercicio a las 9, fíjense nomás. Ay, ya no veo. Lista, calista. Lista, calista. Ay, espera. Ahí está. Ahí está. Ahí está. Sí, chicas bellas, voy a hacer ejercicio ya. Me estoy tomando mi agüita, pero voy a dar una aspiradita. Antes de todo. Antes de todo. Nada más que prendí la luz porque
no hay sol. Como que medio nubladón está. Hoy la Dechi. Hoy la Dechi. Voy a quitar esto. Hoy la Dechi. Estoy loca, loca de felicidad nada más. De felicidad. Bueno, ya terminé aquí. Ya terminé aquí, ahora sí. Déjenme checar la clase que voy a hacer el día de hoy. Aquí la tengo, aquí la tengo. Ya lista, calista. A ver, a ver, a ver. A mover la colita. Ok, aquí está. Luego, luego. Bueno, ya, ahora sí. Vámonos, vámonos a hacer ejercicio. Ok, ya tengo la rutina. Ya está lista. Ya la tengo ahí, mirándola. ¿Qué es lo que voy a hacer? Que aquí me está dando ánimos porque la flojera me estaba ganando. Me estaba ganando la flojera, chicas, de verdad. Yo ya pensaba de que... Ay, no, mejor mañana. Mañana voy a ir a una clase y voy a ir a sudar. No. No, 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 no. No hay que hacer caso de eso. Hay que echarle ganas a la vida. Porque yo sí me estoy echando ánimos yo misma. Porque no hay quien más. Ok. Yo terminé aquí. Aspiré mi cuarto. Y ahí acomodé un poquito mi cama. Porque como estaba acostada ahí, hasta ahorita la extendí ahí. Y sí, chicas, esta ropa que voy a quitar de aquí. Y ya. Pues no tengo despapalle. No tengo despapalle para nada. Ok. Vamos a este lado, nada más que voy a apagar la luz. Que se apague la luz. Que se apague la luz. Bueno, espérenme, espérenme. No se me desesperen. Vamos a este lado. Hoy la Dechi. Hoy la Dechi. Qué rico, gracias a Dios. Gracias a Dios. Por este día que ya me va a terminar. ¿Qué tienes, Daisy? ¿A quién estás mirando? Daisy está mirando algo. Miren, estoy cociendo unos huevitos. Para ahorita que termine. Como unos huevitos cocidos, como una ensaladita. Una ensaladita y unos huevitos cocidos. Y sí. Y vámonos. Ahora sí, acá. Hay lugar del ejercicio. Hay lugar del ejercicio. ¿Qué, Daisy? ¿Qué, Dechi? ¿Qué tiene, Dechi? ¿Qué tiene? No. ¿Qué tiene mi Dechi? ¿Por qué corre mi Dechi? A ver, pues mírame, mi Dechi. ¿Me vas a acompañar a hacer ejercicio, Dechi? Dime que sí. ¿Por qué tienes esa cara de funeral, Dechi? Ándale, Dechi, dime que sí me vas a ayudar. Ya te vas a meter allá con Brenda. Vente para que me acompañes. Ven. Brenda está viendo películas. A ver. Oh, ya salió el solecito. Hace ratito estaba como medio nubladón. Por eso tuve que prender la luz porque estaba todo oscuro. No sé qué le está ladrando la Dechi, pero yo no veo nada. Yo no veo nada, Dechi. ¿Qué tanto estás ladrando? Ok, hoy no voy a ocupar banco. No, banco no. Banco no. Voy a hacer puras pesas. Y ya, me puse estas calcetas. Parezco que voy a jugar fútbol. Miren. Ahí está. Esta tiene su blusa. Nada más que como ya tengo puesta esta, digo, nah, no me quise quitar el que tengo puesto. Nada más que voy a
a quitar esto para que no me vaya a estorbar y no me vaya a tirar. Ahí está mi bocina. Por cierto, uso la bocina también, que creo que ya se está descargando. Ahorita voy a checar. Ahí va a tener William el cargador. Aquí está mi toalla. Oh, ya se descargó. Ah, no. Sí tiene todavía pila. Tengo calor. ¿Será porque se están cociendo los huevos? Por eso tengo calor. Está bien. Así no me cuesta sudar. Luego sudo. ¿Qué, Daisy? A ella le encanta estarme viendo. A ella le encanta verme hacer ejercicio. No sé por qué será la Daisy así. ¿Por qué, Daisy? ¿Por qué te encanta mirarme hacer ejercicio? Espérame. Espérame. Todavía no me alisto. Esta clase va a ser de pierna y glúteo. Dice que es de pierna y glúteos. Vamos a hacerla. Vamos con todo. Ok. A ver. Me pongo aquí. ¿Dónde está mi salucita? Le voy a un traguito. Para que empiece a trabajar. A ver, vamos a ponerla. Wow, miren nada más cómo estoy sudando. Wow, wow, wow. Hasta los ojos me arden del sudor, chicas bellas. Y todavía no termino. Ánimos para todas mis reinas, donde quiera que estén, a las que les guste hacer ejercicio, darle con todo. Aquí dándome yo ánimos. Todavía no termino, chicas, no voy ni a la mitad. Desilusión aquí en mi corazón. Tengo una herida cruel que no podrás sanar nunca jamás. Dolor de amor. Me acabo de salir de bañar, ¿cómo ven? Buenas noches. ¿Qué hora es? Las 10. Apenas son las 10, chicas. Apenas. Pero bueno, ya me acabo de salir de bañar. Es que me descansé un rato y me tomé mi batido, comí algo. Pero voy a buscar mi leggings para mañana. Mañana tengo una clase de escu. Va a venir mi hermana temprano, no se vino siempre. Porque dijo que a lo mejor se venía hoy en la tarde, pero siempre no se vino. Así que hasta mañana. Vamos a buscar. Se ve muy blanco, chicas. Como que se ve muy blanco. ¿Será por la blusa? No lo sé. Pero voy a buscar lo que me voy a llevar
Bueno, mi leggings, tengo mi leggings ahí perdido en una caja. Tengo la ropa en una cajita. Lo que es los shorts, leggings, blusas, cosas de ejercicio, ropa de ejercicio. Y aquí otra blusa ahí. No he comprado cajonera, chicas. Y no quiero, como que no quiero comprar, no me quiero llenar de nada. O sea, no quiero como comprar. De verdad que me arrepiento, qué tarada, me arrepiento de haber tirado los contenedores grandes que tenía. Porque Brenda tenía uno y yo tenía uno. Cada quien tenía uno. Y esos les cabía bastante ropa. Pero no sé por qué no los guardé. Se me hacían así como que no me agradaban. Pero pues ahorita sí los deseo. Sí deseo esos contenedores que tiré. Los hubiera guardado en donde tenía mis cosas guardadas. Pero y no sé si comprarme uno para guardar mi ropa, que pues ahí la tengo en una caja. Pero nada más de ropa así como de ejercicio, blusitas. Ahí está una que otra pijama. Pero pues qué necesidad, ¿verdad? De que esté ahí en una caja. De poderla tener en un contenedor. O una cajonera también. Pero sí, voy a buscar acá mi bolsa para mañana. Miren, aquí está mi bolsa. Aquí tengo mi bolsa, aquí están mis sescos también. Sí, aquí están mis sescos. ¡Ah! Una toalla. Miren. Sí, ahí van. Y mi leggings está aquí. Y creo que también tengo una blusa de Esco. Así que la voy a buscar. Voy a tener que sacar todo de ahí. Miren. Me acabo de lavar la cara. Me acabo de poner mis cremas. Después tengo la cara toda roja, toda colorada. Ok, las voy a poner aquí. Ahí. Porque voy a buscar mi leggings para mañana, chicas bellas. Mañana, hacer ejercicio otra vez. No sé qué. Va a ser la clase a las 10. A las 10 va a ser la clase. Miren nomás lo que tengo que hacer. Dios santo, esta está hasta doblada. Ay, no, sí necesito pues la cajonera. Yo no quiero comprar más mugrero. No quiero comprar tanto mugrero. No. Espero que esté por aquí encimita, pero no creo. No creo. No creo. Oh, miren, ya encontré la blusa. Ya encontré esta blusa, miren. De Esco. La voy a apartar. ¡Ah! ¿Dónde está? ¿Dónde estás, bebé? ¿Dónde estás que no te encuentro? ¿Dónde estás que no te veo? Esta es otra blusa, creo. Pero esta es de... Pues no. Esto es de las brujas. Esta no. ¿Cómo voy a llevar esto? Ok. ¿Dónde estás? Ay, Dios mío, no me digas que va a estar hasta el último. Miren, ya ve, chicas, sí. Ay, no, necesito pues una mendiga cajonera. Una mendiga cajonera. Valió. Ay, no me digas que va a estar hasta el último. Miren. Y no sale el mendigo. No sale. ¿En serio? ¿Dónde estás? Manifiéstate. Te lo ordeno. No, ya me cansé. ¡Ah! Es increíble. No, y no sale. Y no sale el condenado. Ya salió el condenado. Miren nomás. ¡Que pase el desgraciado! Aquí está. Miren nomás. ¿Cómo que no te dejabas? Estaba hasta el fondo. Y cuando uno no necesita lo que anda buscando, lo encuentras, lo primero que vas a mirar. Y cuando lo necesitas, tienes que andar como loca, busque. Y mira, hasta el fondo, chicas, hasta el fondo. Esto me voy a llevar mañana, si Dios quiere, a la clase de Esco. Ay, espérenme, voy a acomodar. Esto no se dobla porque es pura ropa de ejercicio, blusas para andar aquí en casa, de todo morocho.
pijamas. Tengo que sacar más ropa de aquí porque nomás la tengo allí que no la uso. No la uso. Y no sé por qué la... Bueno, una que otra, ¿verdad? Una que otra, no todas. No todas. Y no empiecen, chicas. No empiecen a juzgar, a criticar, a decirme y que no sé qué más. A ver. A mover la colita, me voy a poner esta. Me voy a poner esta. Porque ahorita voy a salir. Ya mero va a salir William. Y esta me la voy a poner así para que no me dé calor. Ándele. Tacata, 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 ta. Oh my goodness. Tengo que escoger de nuevo cositas aquí. Blusas que nada más las tengo ahí. No. Ocupando el lugar, nada más. Ocupando el lugar. Miren este, chicas bellas. Lo tengo ahí. Todo perdido. Es un ¿cómo se llaman estos? Es así transparente. Esto los he visto con pantalón y un ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama? Como un saco. Con un saco y un pantalón blanco. Quedaría wow. Wow. Lo voy a poner aquí. Lo voy a poner ahí. Ok, ya tengo el leggings. Pero me falta esto, quitarlo de aquí. Tengo que quitar esto. Me voy a poner esta. No, esta. Tengo hasta calor, ya me dio calor. Listo. Listo, ahora sí. Ya encontré el leggings que andaba buscando. Y sí, chicas bellas. ¿Saben qué también quiero hacer, chicas? Tengo unas bolsas. Bolsas que ya ni uso, pero bolsas caras. Quiero sacar tal vez unas 2, 3 bolsas y una cartera. No sé si una cartera o 2. Y digo, ¿para qué las tengo guardadas? Si ya no las voy a usar. Pero no sé cómo venderlas. Porque ya vendí una de mis bolsas. Ya vendí dos. Pero pues lo estoy pensando. Porque no sé. Estoy como que si me deshago de ellas, que ya no uso. Porque las que más uso están a este lado, miren, chicas. De este lado son las que más uso. Estas son las que más uso. Últimamente me gustan más como más chiquitas. Como más chiquitas. Y esas están grandes. Miren, esa está grande. Tengo ahí otra. Tengo como 2 o 3. 4. Como unas 4. Y carteras también. Ay, pero voy a ver cómo podría ser para venderlas. Porque no las quiero vender en Poshmark. Van a decir que ¿por qué no las vendes en Poshmark? No. ¿Saben por qué no las vendo en Poshmark? Porque en Poshmark te quitan dinero, chicas. No te van a dar todo tu dinero. Ya ven que aquí nada es gratis, chicas. Las páginas cobran también sus intereses. Nada es gratis. Y sí, ahí no me conviene vender una bolsa, yo creo, ahí en Poshmark. Porque se imaginan cuánto me podría quitar. Ay, no. Pero ahorita no me voy a quebrar la cabeza en eso. Ya después veré cómo las vendo. O las vendo como las vende mi amiga Kenia. Ella ya ve que ella las vende por Instagram. Y con ella se comunica, ella las da pagos. Yo también podría darlas en pagos, ¿verdad? Pero no sé. No sé. A ver qué. Ahorita no me están estorbando. Pero como quiera las tengo guardadas. Y no, bueno. Bueno, ya tengo lo que me voy a llevar mañana. ¿Qué es esto? Este leggings con esta blusa. Pero este no es top. Este nada más es así, como blusita. Bueno, parece de ejercicio, pero no. Me voy a buscar nada más eso. Y mi bolsa. Me llevaré esos tenis. Se me hace que esos tenis me voy a llevar. Miren estos. Estos sí están buenos para ir así a la zumba. También tal vez para hacer ejercicio, porque están cómodos. Están cómodos, pero no sé si me vaya a llevar yo estos o me lleve los blanquitos, porque esos son demasiado cómodos, porque son especialmente para eso, para hacer ejercicio, para caminar, para correr y para todo. No pesan nada, pero voy a ver, voy a pensarlo.
Bueno, a ver qué. Yo creo que ya. Mi hermana no sé a qué hora va a llegar en la mañana. Y y sí, chicas, es lo que voy a hacer mañana, si Dios quiere. Si Dios quiere. Y ya. Ya me puse mis cremas, sí. Ya no voy a hacer más nada. De verdad que, ay, quedé súper cansada. ¿Saben qué? Ya hice como 40 minutos. Casi le termino la clase a la chica. Otro poquito más y ya voy a empezar así como hago, terminar la clase, ¿va? Terminarla completa, como antes lo hacía. Pero no, todavía me canso. O sea, todavía no tengo esa condición. Estoy súper mojado el cabello. Y sí, familia hermosa, pues ahora sí ya me despido. Espero que hayan tenido un bonito día de hoy. Viernes que el cuerpo lo sabe. Y pues ya mañana ahí les voy a andar grabando mañana, chicas. Mañana aquí voy a tener a mi hermana. No sé qué horas vayamos a salir de la clase. No sé cuánto tiempo se va a llevar uno en la clase. Tal vez hasta las 12, la 1, no sé. Y ya mañana Dios dirá. Bueno, bendiciones para todos y muchísimas gracias por todo su lindo apoyo, por todas sus bendiciones, por todo su tiempo que se dan. Gracias por todo su tiempo y sus comentarios, que dejan sus comentarios. Gracias a toda mi gente hermosa. Ya los veo para el siguiente videito. Que Dios me los bendiga. Bye.